פיין, מיר גיימיר אנהייבן מסכת עבודה זרה בסייעתא דשמיא. מסכת עבודה זרה obviously דיעלט מיט די עיקר העיקרים, וואס אויף דעם שטייט די גאנצע תורה, אונז האבן גערעדט דערפון שבועות ביינאכט, מיר געהאט א געשמאקע שיעור גערעדט פון אנכי ולא יהיה לך, עבודה זרה איז לא יהיה לך אלהים אחרים על פני, און אין certain ways איז עבודה זרה אביסל ווייניגער נוגע היינט, ווייל די גוים דינען שוין נישט עבודה זרה אין די proper sense אוו די idea. יעצט ס'קען זיין technically legally לאמיר זאגן זענען די נוצרים, איז א זאך וואס אונז גיימער אריינבאמפן, especially די ראשונים, נישט אין די גמרא אבער אין די ראשונים, איז א זאך וואס קומט כסדר ארויף איז וואס איז די status מיט אונזערע neighbors? so אונזערע neighbors מיינט מען בעצם Christians ווייל ווייל Muslims זענען דאך בכלל נישט אין די סוגיא פון עבודה זרה. יעצט א חלק פון די מסכתא גייט דן זיין בישול עכו"ם און יין נסך און די זאכן וואס קען זיין א חלק דערפון איז נוגע אפילו גוים וואס זענען נישט עובדי עבודה זרה אבער אבער בעצם די נושא דא איז עבודה זרה. איז עבודה זרה היות ס'איז אזוי חמור וועגן דעם איז דא אסאך הרחקות דערפון. ס'איז נישט נאר by the way עבודה זרה איז נישט נאר חמור, ס'איז נישט נאר חמור מצד די quality פון די עבירה, נאר מצד די משיכה דערצו איז עס אויך א זאך וואס כלל ישראל האט געהאט א שרעקליכע tendency צוריקצופאלן צו עבודה זרה דורכאויס גאנץ תקופת התנך, כמעט אן exception, קען זיין ס'איז געווען ממש קורצע תקופות אבער ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין לאנגע תקופה וואס כלל ישראל האט נישט באמת געדילט מיט די נסיון פון עבודה זרה. איז וועגן דעם, וועגן עבודה זרה איז אזא שטארקע force און אזא וויכטיגע factor און אזוי fundamental מצד די relationship וואס די אייבערשטער האט מיט די אידן און מצד די גאנצע תורה, וועגן דעם איז דא זייער זייער אסאך הרחקות. ס'איז נישט נאר אז מ'טאר נישט דינען עבודה זרה, ס'איז נאר כמה, לויט די רמב"ם מורה נבוכים איז בפרט, איז דא צענדליגע צענדליגע מצוות אין די תורה וואס דו וואלסט נישט געוואוסט בעצם, וואס די גאנצע idea פון די מצוה איז דיך מרחיק צו זיין פון עבודה זרה. דוגמא למשל ווי עס קומט ארויס אין א אינטערעסאנטע פלאץ איז הקפת הראש. דער רמב"ם זאגט די סיבה וואס מען טאר נישט אפשניידן די פאות איז וועגן די עבודה זרה פלעגן יא. דארט זאגט די טור, טור אין הלכות הקפת הראש אין יורה דעה זאגט ווער האט דיך געזאגט? ווער האט דיך געזאגט? איינער האט דיך געפרעגט בכלל? כאילו ס'שטייט נישט אין די תורה אז וועגן דעם טאר מען נישט שניידן די פאות. פארוואס איז הלכות הקפת הראש און הלכות עבודה זרה אין רמב"ם? דאס באדערט פאר די טור מורא'דיג שטארק, און דאס איז ווייל די טעמא דקרא פון די רמב"ם. דאס איז א גוטע דוגמא, אבער די רמב"ם זאגט אז א ריזיגע חלק פון מצוות אין די תורה, די סיבה דערפון איז הרחקת עבודה זרה. ס'איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך אין די תורה איז הרחקת עבודה זרה. איז יעצט, ניין, די וואס די ראשונים די ראשוני אשכנז וואס האבן געוואוינט אין די בעלי התוספות וואס האבן אלע געוואוינט אין Christian לענדער דילן מיט די זאך מורא'דיג שטארק ווי אזוי apply ט ווייל די Christians זענען די פראבלעם מיט פלאץ פון די Christians אין עבודה זרה איז אז זיי דינען נישט קיין עץ ואבן זיי דינען נישט די עבודה זרות וואס די Romans לאמיר זאגן האבן געדינט אדער די Greeks אדער די בבלים אדער די עכטע גוים וואס אונז זעמיר familiar מיט. יעצט, די ווארט איז נישט צו ער מאכט א פסל אדער נישט א פסל, און גראדע פונקט במקרה די Christians מאכן יא פסלים, אבער זיי דינען נישט די פסלים. so, זיי זענען נישט קיין עובדי עבודה זרה אין די pure sense. נאר וואס יא, זייער יחוד וואס זיי האבן גענומען פון אונז, האבן זיי געמעסט אפ. פשט איז אזוי, זיי האבן גענומען פון אונז די idea אז ס'איז נישט דא קיין טויזענטער געטער אין דער וועלט וואס פייטן פאר power, זיי זענען מכיר אז ס'איז דא איין boss אויף דער וועלט, דאס יא, און מיט דעם בעצם האבן זיי גענומען די יסוד פון תורת משה, און מיט אלע זאכן וואס קומען פון דעם, יא, וואס מען רופט היינט Judaic Christian values, איז די זאכן וואס קומען פון די משמעות פון אנקוקן א וועלט אז ס'האט איין באלעבאס. אבער די nature פון דאס איז עפעס וואס איז messed up, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט דא א יחוד פון איינס, ס'איז צעטיילט אין דריי, זיי קענען עס אליין נישט מסביר זיין, ס'איז א זאך וואס קיינער קען נישט מסביר זיין, וויאזוי קען דריי זאכן זיין איינס אויף די זעלבע צייט, ס'איז א זאך וואס זיי מוטשענען זיך מורא'דיג שטארק מיט, און אבער על כל פנים, דארט איז ווי זייער יחוד איז אביסל messed up, אדער אסאך, און to the point אז יא, עס איז דא א משמעות דערפון אז זיי אז זיי זאגן אז די געטליכקייט פון די אייבערשטער איז דא אין א מענטש, דאס קען ממש זיין דינען א מענטש, איז אויך אפשר עבודה זרה. כמובן ס'איז אביסל א זייער א messy type פון עבודה זרה, ס'איז נישט די pure עבודה זרה, און פארשטייט זיך pure יחוד איז עס זיכער נישט, איז עס ערגעץ אינצווישן, און וועגן דעם דאס איז א זאך וואס די ראשונים מוטשענען זיך אביסל צו טרעפן ווי איז, און די אחרונים אויך, ווי איז די פלאץ פון די Christians אין די וועלט פון די עובדי עבודה זרה as it pertains צו די הלכות וואס מ'גייט לערנען מסכת עבודה זרה. so מיט דעם לאמיר זאגן, יעצט גיימיר אנהייבן די ערשטע הלכה, און די ערשטע הלכה איז עפעס וואס שוין לא מצינו אז מ'זאל אזוי מקפיד זיין, יעצט קען זיין מ'דארף מער, אבער איז די די זענען זאכן וואס מ'דארף deal ן מיט, וואס איז די משמעות פון די גוי'אישע חגאות. so מ'גייט דא אנהייבן מיט די חגאות. יעצט, ס'הייבט אן זייער א funny ווארט, לפני אידיים, אידיים, וואס מיינט אידיים? איז די גמרא גייט האנדלען די ווארט, אבער מ'דארף וויסן אבער די ווארט עיד, איד, אזוי ווי אין אראביש היינט, און אזוי ווי אין Aramaic, איז מיינט א יום טוב, ס'מיינט א חגא. און די סיבה פארוואס מ'נוצט די ווארט איז ווייל די משנה וויל נישט נוצן די ווארט חג אדער מועד אדער יום טוב, יא, ער וויל דאך נישט נוצן א יום א מקרא קודש, ער וויל וואס זאל עס רופן מקרא קודש, ער וויל נישט נוצן די ווארט חג, ווייל חג סוף כל סוף אין די תורה איז מיוחד, אין חזל איז מיוחד פאר סוכות, און די ווארט מועד איז מיוחד פאר די יום טובים, ער וויל נישט נוצן א ווארט וואס אונז נוצט מען פאר אונזער יום טובים פאר זייערע חגאות, אזוי ווי וועגן דעם רופן אונז א גוי'אישע חג א חגא, קיינער רופט עס נישט א יום טוב, פארוואס רופט מען עס א חגא? בעצם וואס מיינט א חגא? וואס מיינט די ווארט חגא? די ווארט חגא בעצם מיינט מסתם אויך חג, כ'ווייס נישט, יא? וואס מיינט עס? נאר די idea איז אז מ'וויל נישט נוצן די זעלבע ווארט ווי אונז נוצן מיר פאר אונזער יום טוב, די זעלבע זאך איז לפני עדיים של עובד כוכבים, פאר די חגאות פון די גוים, שלושה ימים, דריי טעג, איז אסור לשאת ולתת עמהם, מ'טאר נישט טון ביזנעס, להשאילם, מ'טאר זיי נישט פארבארגן ולשאול מהן, מ'טאר זיי נישט פארבארגן, מ'טאר נישט בארגן פון זיי, להלוותם, מ'טאר זיי נישט פארבארגן געלט, וללוות מהן, און מ'טאר נישט בארגן פון זיי. לפורען, מ'טאר זיי נישט אפצאלן קיין חוב, ולפרוע מהן, מ'טאר נישט נעמען פון זיי א חוב אויך נישט. די idea פון די אלע זאכן אין די משנה איז, אז ווען דו קומסט אין קאנטאקט מיט א גוי און דו מאכסט זיין לעבן בעסער, איז אזוי, א נארמאלער טאג, פיין, א נארמאלער טאג איז א נארמאלער טאג. אבער פאר א חגא איז ער מורא'דיג conscious וועגן די וועגן זיין עבודה זרה, און ממילא איז ס'זיצט אים אויפן קאפ זיין געטשקע, און ממילא אויב עפעס איז אים געגאנגען גוט אין טאג וועט ער דאנקן זיין געטשקע אדער whatever, די זאכן דאס איז פראבלעמאטיש, דאס וויל מען נישט, און דאס ליגט אונטער דעם איז די פראבלעם פון פון איבער דאס איז מכשול ווייל פאר א גוי איז אויך אסור צו דינען עבודה זרה, דאס איז די נקודה, א גוי טאר נישט דינען עבודה זרה, ס'איז איינס פון די שבע מצוות בני נח, און ממילא לפני עור לא תתן מכשול אז דו זאלסט נישט מכשיל זיין די גוי זאל דינען עבודה זרה, ממילא דו בעצם טארסט נישט facilitate ן, א גרויסע חלק פון די זאכן וואס מ'גייט לערנען איז, מ'טאר נישט supply ען זאכן פאר די גוים פאר זייער עבודה זרות, יא, ס'איז א אינטערעסאנטע הלכה, עפעס וואס איך ווייס א גוי גייט נוצן פאר עבודה זרה, איך מעג עס אים נישט supply ען, so לאמיר זאגן אפילו פאר א church מעגסטו, לאמיר זאגן איינער טוט ביזנעס און זיי order ן געוויסע זאכן, איז געוויסע זאכן וועסטו זיי מעגן פארקויפן, אבער וויין לאמיר זאגן קען זיין פראבלעמאטיש ווייל זיי נוצן עס פאר mass, so דאס זענען זאכן וואס again דא גייט אריינקומען די Christian idea, דא גייט אריינקומען אז ס'קען זיין, אבער על כל פנים דאס איז דאס איז א וויכטיגע זאך וואס אונז גיימיר לערנען, איז איינע פון די זאכן איז אז מ'טאר נישט טון בכלל any ביזנעס, און נישט נאר ביזנעס, any contact דריי טעג פאר א גוי'אישע חגא איז די פראבלעם איז היות דריי טעג פאר די חגא טראכט ער פון זיין עבודה זרות איז טארסטו נישט מאכן קיין ביזנעס מיט אים טארסט נישט פארבארגן געלט און אפילו א חוב טאר ער נישט צוריק צאלן אויך נישט פרעגט די גמרא רבי יהודה אומר נפרע ממנו מפני שמיצר הוא לו פארוואס מעגסטו נישט נעמען פון אים א חוב בשלמא דו טארסט נישט צוריק געבן א חוב I get it אבער צוריק נעמען א חוב דאס טוט דאך אים וויי ווער האט ליב צוריק צו צאלן חובות זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת צוריק צאלן חובות איז א relief, און ס'איז נישט נאר א relief, אמרו לו אף על פי שמיצר הוא עכשיו שמח לאחר זמן, ס'איז נישט נאר א relief, ס'איז א, ס'איז, ס'איז די איינציגסטע וועג ווי אזוי ער קען בארגן נאכאמאל, און א מענטש האט האט ליב צו זיין clear די balance sheet, און ממילא סוף כל סוף אפילו ער צאלט דיך צוריק, יא ביסט גערעכט אז אין די immediate reaction איז נישט מורא'דיגע שמחה, אבער אין די global picture איז ער מורא'דיג happy און וועגן דעם טאר מען נישט ברענגען צו אזא situation. פיין. איז. okay. גיימער צו זאגט די הייליגע גמרא. פיין. זאגט די הייליגע גמרא. יא, און דער נושא וואס מ'האט פריער געשמועסט, דאס איז דער תוס' דא, ס'איז א גרויסער תוס'. און און דער תוס' deal ט שוין מיט די idea, פארוואס מעג מען any time טון ביזנעס מיט גוים היינט, ס'איז דאך אייביג דריי טעג פאר זונטאג. און זונטאג איז א טאג וואס זיי worship ן, איז אויב איז אויב די ווארט איז אז דריי טעג, again, so דאס טוט זיך א סוגיא, ערשטנס וואס איז די משמעות פון די Christian dedication צו זייער belief system, דאס איז איין זאך, און צווייטנס וואס איז די איסור, קען זיין איז דא עפעס וואס איז אסור נאר אויף יום טוב, און זונטאג אפילו עס איז א day of worship, פיין דאס איז א זאך וואס מ'דארף מסביר זיין פון די גמרות אויך. זאגט די גמרא, רב ושמואל, חד תנא עידיהם מיט א אלף, וחד תנא עדיהן מיט א עין. יעצט again, ווי אונז האבן געשמועסט, די ווארט איז אויף אראמיש. נאר אונז גיימיר דרש'ענען די ווארט אויף לשון קודש. די ווארט איד מיינט דאך א יום טוב. נאר איז אזוי, די ווארט עיד אויף לשון קודש מיינט א tragedy. ס'מיינט ס'מיינט אז איינער האט א טאג וואס יום עידם מיינט א טאג וואס מ'צוברעכט זיי. און ס'שטייט קרוב יום עידם אין תנך. so עיד אין לשון קודש מיט א אלף מיינט צוברעכן און tragedy. עד מיט א עין מיינט א עדות. יא. איז זאגט די גמרא אזוי. מען גייט דא שרייבן, ווען אונז גיימיר שרייבן די ווארט אין אונזער משנה, שרייבט מען עס מיט א אלף אדער מיט א עין? ס'איז א מחלוקת. רב ושמואל חד תנא עדיהם וחד תנא עדיהן. מאן תנא עדיהם מיט א אלף למשתמש. מאן תנא עדיהם למשתמש. ביידע האבן א case to make for themselves. מאן תנא עדיהם למשתמש מיט א אלף דכתיב קרוב יום עדם. און ממילא אונז רופן זייערע חגאות א טאג פון א שלעכטע טאג, נישט קיין גוטע זאך, פיין. און מאן דתנא עדיהם מיט עין למשתמש דכתיב יתנו עדיהם ויצדקו. זיי זאלן ברענגן עדות און מיט דעם עלן זיי עלן זיי איז די גמרא לערנט אז די פסוק רעדט פון גוים און די עדות וואס די גוים ברענגען אויף זיך רעדט פון זייערע עבודה זרות. וואס שטייט דא אין די פסוק? קוק אריין אין די פסוק אין ישעיה אין די זייט כל הגוים נקבצו יחדיו ויאספו לאומים מי בהם יגיד זאת וראשונות ישמיעוני ווער העט האבן דאס צו זאגן? וואס די דאס איז וועט מען באלד רעדן, ווער וועט דאס האבן צו זאגן, און זאלן זאגן די זאכן פון אמאל, די ראשונות, יתנו עדיהם ויצדקו, וישמעו ויאמרו אמת, זאלן געבן זייער witness, אה שכוח יואלי, זאלן געבן, זאלן געבן, זאלן ברענגען זייערע עדות, יעצט וועלכע עדות ברענגען זיי? זאלן ברענגען, איז איז די גמרא פארשטייט אז יתנו עדיהם ויצדקו מיינט כאילו ווען די גוים וועלן ברענגען זייערע עדות, ווען די גוים וועלן ברענגען זיי, ווען זיי גייען זיין self incriminate ן, און זיי גייען ברענגען זייערע עבודה זרות ויצדקו, דאס זיי גייען באקומען justice, פארקערט זיי גייען זיך אריין גראבן טיפער אין די גריב, אבער די עדות וואס זיי גייען כאילו ברענגען אויף זיך אז זיי האבן געטון די ריכטיגע זאך, לאמיר זאגן אין זייערע עבודה זרות, זעסטו אז עדיהם מיינט עבודה זרה. okay. ווען מאן תנא עדיהם מאי טעמא לא תנא עדיהם? איז דער וואס זאגט עדיהם מיט א אלף, פארוואס זאגט ער נישט די מיט א עין? אמר לך תברא עדיף. די לשון פון שבירה איז א בעסערע לשון. ווען מען וויל רעדן פון א חגא, וויל מען ווי מער ארויסברענגען אז דאס איז בעצם נישט קיין גרויסע יום טוב, ס'איז א tragedy, ס'איז א שלעכטע זאך, ס'איז א שלעכטע טאג, און וועגן דעם איז נוצט מען די לשון תברא, ער קען באשטיין צו נוצן די לשון, מאן תנא עדיהם מאי טעמא לא תנא עדיהם אמר לך, מאי קא גרים להו תברא, וואס איז גורם פאר דעם גוי, וואס איז גורם די שבירה, וואס איז גורם די tragedy, וואס איז גורם אלע חרבנות, עדות שהעידו בעצמם, די עדות זענען מעיד אויף זיך, דאס איז די עבודה זרה, הלכך עדות עדיפא. זאגט די גמרא אבער slight problem, ויתנו עדיהם ויצדקו בעובדי כוכבים כתיב, מען רעדט עפעס פון די גוים דארט, הא בישראל כתיב, מען רעדט דארט, יענער פסוק רעדט פון אידן, מען רעדט נישט פון גוים, דאמר רבי יהושע בן לוי, כל מצוות שישראל עושים בעולם הזה, באות ומועילות להם לעולם הבא, שנאמר יתנו עדיהם ויצדקו אלו ישראל, ישמעו ויאמרו אמת אלו עובדי כוכבים. זאגט די גמרא אז די יתנו עדיהם ויצדקו זאגט רבי יהושע בן לוי אז ס'מיינט נישט ס'מיינט נישט, ער רעדט נישט דארט פון די גוים, ער רעדט דארט פון די אידן, אז יעדע מצוה וואס א איד טוט אויף די וועלט, קומט אין יענע וועלט און ס'זאגט עדות, און קען זיין אין א אין א allegoric metaphoric אופן, איז זאגן, האט אונז דער רבי חיידער געזאגט אז ס'ווערט פון א ווייסע מלאך, וואס הייסט די ווערטער פון א ווייסע מלאך? ס'ווערט פון א ווייסע מלאך מיינט אז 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 ווען א מענטש טוט א מצוה איז נישט פשט עס איז א action וואס ער האט געטון וואס שטארבט. א מענטש דארף פארשטיין אז זיינע actions זענען נצחיות'דיג. ס'איז ווען איך מיש די ספר, איך האב עס יעצט געמישט, יעצט האב איך עס געסטאפט מישן, איז די, ס'האט נישט קיין שום משמעות, ס'איז א טויטע action. און ממילא, פיין, ס'איז כאילו ס'איז never happened, ס'האט נישט קיין שום משמעות אין מיין לעבן און דיין לעבן, די אייבערשטער, קיינער האט נישט קיין opinion אויף דעם matter בעצם, וואס איך האב יעצט געטון. אבער ווען א מענטש טוט א מצוה און ער טוט, אדער א מענטש טוט אן עבירה, איז איז ער פאטשקעט אין נצחיות. ווען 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 ער טוט א, ווען א מענטש engage ט אין א מצוה, איז שאפט ער קדושה, ער שאפט רוחניות, ער שאפט הייליגקייט, און די די זאך וואס ער האט געטון, סיי ער האט ביי זיך אין זיין נפש האט ער גע'פועל'ט קדושה, אבער ער האט בעצם, ער האט געמאכט די וועלט א הייליגערע פלאץ מיט דעם אז ער האט געטון א מצוה, און די קדושה וואס ער האט געשאפט, דאס דאס בלייבט לעולם ועד, און ממילא ווען מען האלט זיין checks and balances אויף יענע וועלט, איז דאס דאס האט א מקום דארט, און די זעלבע זאך ווען א מענטש טוט אן עבירה איז פארקערט, איז ווען א מענטש טוט אין חוץ לארץ איז ער מטמא געווען זיין אייגענע נפש, און ער האט געברענגט טומאה אויף זיך, איז אויכעט ער האט באשאפן א געוויסע טומאה, ער האט באשאפן א געוויסע קליפה, ער האט באשאפן א געוויסע רע, און דער רע איז עפעס וואס ער דארף רעכענען מיט. אונז האבן געלערנט אין מאור עיניים באריכות ווי אזוי מען דארף מתקן זיין דער רע, אבער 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 די רע איז א זאך וואס exist. על כל פנים, ווען יתנו עדים ויצדקו מיינט אז ווען די אידן גייען טון מצוות איז די מצוות וואס אידן טוען, זיי זענען די עדות, זיי קומען אליין, די לולב מיט די שופר מיט די לימוד התורה וואס א איד טוט, זיי זאגן עדות אויף אים, און פארקערט אויך. אבער על כל פנים, יתנו עדים ויצדקו רעדט ער פון די אידן. ישמעו ויאמרו אמת מיינט אז די גוים וועלן מעיד זיין אז די אידן האבן געטון די מצוות. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ס'טויג נישט. Anyway. איז ווי האלטן אונז? אה, זאגט די גמרא אז מ'רעדט נישט פון גוים. ובישראל כתיב, דאמר רבי שמעון לוי כל מצוות שישראל עושים בעולם הזה, באות ומעידות להם לעולם הבא שנאמר יתנו עדים ויצדקו אלה ישראל ישמעו ויאמרו אמת אלה עבדיך. Okay, ווי האסטו א פסוק אז עד מיט א עין מיינט ס'גוט יאלי מיינט עבודה זרה. זאגט די גמרא אלא אמר רב הונא בריה דרב יהושע מאן דאמר עדים מהכא יוצרי הפסל כולם טעו וחמודיים בל יועילו ועדים המה אה זייער גוט אז די פסלים זיי זענען טעו זיי טוען גארנישט אויף און זיי זענען עדות און זיי זאגן עדות אויף די גוים אז אז זיי דינען די עבודה זרה. דרש רבי חנינא בר פפא ואיתימא רבי שמלאי לעתיד, איך האב נישט ליב צו זאגן רבי שמלאי, איך האב ליב צו זאגן רבי שמלאי. לעתיד לבוא, איך מיין אז ווען ער געהייסן שמלאי וואלט עס געשטאנען מיט א סמך נישט מיט א סין. אזוי האב איך אפגעמאכט, דאס טוה מיך עפעס. זאגט די גמרא אזוי, דרש רבי חנינא בר פפא ואיתימא רבי שמלאי לעתיד לבוא, אה, okay, מ'גייט try ען די, מ'גייט מאכן א tasting דאס. Much better. ס'איז זייער הייס אבער. וואס איז געשען? זייער גוט, שכוח. לעתיד לבוא, מביא הקדוש ברוך הוא ספר תורה, ומניחו בחיקו. די אייבערשטער האט גייט נעמען א ספר תורה, צו האלטן, ואומר למי שעוסק בה יבא ויטול שכרו. פיין, איז פיידעי, דער וואס האט געלערנט תורה זאל קומען נעמען שכר. מיד, מתקבצין ובאין עובדי כוכבים בערבוביא. אלע אלע פעלקער קומען, קומען יעדער קומט צו לויפן, שנאמר כל הגוים נקבצו יחדיו ואומר הקדוש ברוך הוא מ'קען שוין, single file line, אל תכנסו לפני בערבוביא, אלא תכנס כל אומה ואומה, יעדע אומה זאל קומען באזונדער, וסופריה, און די און די clergy, יעדער זאל קומען אויף א single filed line, און מען deal ן מיט יעדעם באזונדער. ס'קען זיין, ס'איז א זייער אינטערעסאנטע פרט, כאילו, פארוואס איז אזוי וויכטיג פאר די גמרא צו זאגן אז יעדער קומט צוזאמען און נאכדעם די אייבערשטער דאס? ס'קען זיין אז יעדער קומט צוזאמען ווייל יעדער איינער ווייסט אז זיי טויגן נישט, און, אבער די אמת איז איך וויל נישט אזוי זאגן, okay, איך דארף דערמאנען א מינוט פארוואס איך וויל נישט אזוי זאגן, אבער ווען מען קומט אייביג צוזאמען איז איז דארט איז נישט דא די, קענסטו נישט דן זיין די פרט, איז וועגן דעם דער אייבערשטער זאגט ניין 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 מאך נישט קיין מעשה, אז יעדער איינער זאל קומען באזונדער, וואס וויל איך דאס זאגן ווייל איך בין convinced באמת אז יעדער איינער מיינט ער טוט די ריכטיגע זאך, און וועגן דעם איז טאקע מסתבר ווען זיי קומען, קומען זיי מיט א genuine conviction, די אייבערשטער זאגט יעדער איינער וואס קומט, איז יעדער איינער גייט אנקומען מיט א זיכערקייט, קיינער קומט נישט דארט האלבוועגס, חוץ פון אפאר אמעריקאנער גוים וואס מיינען ס'איז שטערנס, אבער בעצם דו פרעגסט די מענטשן איז ער פארקערט, די פראבלעם איז אז זיי, אז יא ווי האט ער געזאגט, ווער האט עס געזאגט, רבי ישראל סאלאנטער? אז אז אונז דינען יא, אז רבי ישראל סאלאנטער אדער איינער פון זיינע תלמידים האבן געזאגט אז די, איינמאל האט אים געפרעגט אז אויב באמת אויב שקר האט נישט קיין קיום איז ווי קען זיין די גוים די מעשה זענען אזוי דאס האט ער געזאגט זיי דינען שקר מיט אן אמת און אונז דינען אמת מיט א שקר. איז א פחד פון א statement אבער anyway איז עכ"פ זייער שקר גלייבן זיי אין מיט א אמת היינט זאג איך היינט היינטיגע גוים זענען אביסל שוואכער. אבער אבער די traditional traditional גוים איז אוודאי איז מיין עס מיט א מורא'דיגע ערנסטקייט און די אייבערשטער גייט זאגן okay דא האבן זיי א מסחר דא האבן מיר קומט צו לויפן שנאמר ויספו לאומים ואין לאום אלא מלכות שנאמר אל אום אלוהים יאמץ די עומק איז אויך אז די זעלבע ספר תורה יא בעצם יעצט ווען די גמרא האט דאס געזאגט האבן די גוים נישט עכט נישט געלערנט תורה אבער היינט איז עס איז עס אזויפיל מער ס'וועגט אזויפיל מער אראפ דאס וואס די גמרא זאגט דא ווייל סוף כל סוף זיי האבן די Old Testament און אפילו די אראבער וואס זאגן די וואס נוצן די קוראן איז אויך based אויף אן א true story איז יא ס'אלץ נוצט דיך everything איז feeding off תנך איז די אייבערשטער זיצט מיט א תורה און ער זאגט okay דער וואס דער וואס האט געלערנט די תורה דער וואס איז געגאנגען דאס איז יבוא ויטול שכרו איז מ'רעדט היינט אין די וועלט פון דריי פיר ביליאן מענטשן וואס האבן א claim צו די זעלבע תורה, יא? כאילו, אלע האלטן אז זיי האבן א מקום אין דער תורה. עס איז אויך דא אפאר אידעלעך וואס, פיין, איז איז יעדער איינער גייט קומען, יעדער גייט זיך שטופן, יעדער גייט וועלן כאפן א piece. שטייט ויוסף לאומים ואין לאום אלא מלכות, שנאמר אל אום אלהים יאמץ. זאגט די גמרא, ומי איכא לערבוביא קמי קודשא בריך הוא, די אייבערשטער ווערט עפעס צומישט, ער קען נישט focus ן אויף אפאר זאכן אויף אמאל. זאגט די גמרא ניין, די אייבערשטער קען focus ן, די פראבלעם איז מענטשן קענען נישט focus ן, כי היכי דלערבוביא אינהו, בהדי הדדי, דלישמעו מאי דאמר להו, איז אז די אייבערשטער וויל דאך דן זיין יעדער איינער פאר זיך, איז די אייבערשטער קען focus ן אויף יעדער אויף אמאל, די פראבלעם איז דו קענסט נישט focus ן ווען איך רעד צו יענעם, so וועגן דעם דארף איך רעדן באזונדער, דו זאלסט הערן וואס איך זאג, איך הער וואס דו זאגסט, אונז זעמער אלע גוט. פיין. און וואס געשעט? מיד נכנס ללפני מלכות רומי. רוים גייט אריין ערשט. איז ווער, פארוואס? מאי טעמא משום דחשיבא. ומנא לן דחשיבא, וויאזוי ווייסטו אז רוים איז די חשוב, דכתיב, ותאכל כל עראי ותדשנה ותדכנה. אז דארט רעדט מען וועגן אדום, און אדום, מען רעדט דארט נישט בעצם וועגן אדום, מען רעדט דארט וועגן די פערדע מלכות, די גרויסע מלכות. און בקיצור, די יענע גרויסע מלכות איז געווען רוים, אין די צייטן פון די גמרא איז עס געווען רוים, יא, עס איז געווען די די גמרא'ס צייטן איז נאך די Roman Empire געשטאנען. יעצט, היינט, וואס איז די משמעות, וואס איז רוים? רוים איז גארנישט, רוים איז non-existent היינט, אזוי ווי אדום איז non-existent איז רוים non-existent, אבער רוים קען מיינען צוויי זאכן, אדער קען עס מיינען Europe, דאס איז איין זאך וואס איז גאנץ מסתבר צו זאגן, ווייל גאנץ די גאנצע West בעצם, די גאנצע West איז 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 די Roman Empire, עס איז די bits and pieces פון די Roman Empire וואס זענען צעפאלן, אבער זענען די Roman Empire, אדער קען עס מיינען די טשערטש, עס קען מיינען איינע פון די צוויי זאכן, די טשערטש איז גראדע במקרה נאך אלץ א רוים, אבער so איינע פון די, עס מיינט אדער Christianity אדער מיינט עס די Europeans. Okay, און זיי גייען אריין קודם, און אמר רבי יוחנן, זו רומי חייב שטוב יוצא בכל העולם, אז זייער influence און זייער, אז זייער, יא, זייער influence גייט ארויס אין די גאנצע וועלט, און יא, דאס איז די פסוק וואס רבי יוחנן דרשנ'ט, און דאס איז די גרויסע מלכות. ומנא לן, דמאן דחשיב עייל ברישא, וויאזוי ווייסט מען אז דער וואס איז חשוב גייט אריין ערשט, כדרב חסדא, דאמר רב חסדא, מלך וציבור וואס האבן א דין תורה, די מלך נכנס תחילה לדין שנאמר, I'm sorry, די מלך גייט דאך דן זיין מסתם, ניין? זיי ווארטן אלע אינדרויסן. Okay, איז ווער גייט אריין ערשט? איז ניין, איז מען רעדט דאך לכאורה אין די משפט פון די אייבערשטער, איז דארט די מלך גייט אריין ערשט, שנאמר לעשות משפט עבדו, וואס דאס איז די מלך, דאס איז דוד המלך, און משפט עמו ישראל, זעסטו אז די מלך גייט אריין קודם, דאס איז די עבדו, שלמה. זאגט די גמרא וטעמא מאי, פארוואס גייט די מלך אריין קודם, איבעית אימא לעבור אחריה דמייתי מלכא מאי אבראה, ס'איז נישט שיין צו בעטן א קעניג זאל זיצן אינדרויסן, איבעית אימא מקמי דלבש חרון אף, מ'קען פארשטיין די מלך זאל האבן זיין משפט פאר די די justice system ווערט אויפגערעגט איז די מער מענטשן קומען אריין די מער impatient די justice system ווערט, און וועגן דעם יעצט אפילו מען רעדט דא בעצם לכאורה פון די פון פון די משפט פון די אייבערשטער, אבער אבער ס'איז דא אזא ענין פון א חרון אף וואס ווערט דווקא ווען ס'ווערט מבורר וואס די חטאים פון מענטשן זענען, און וועגן דעם איז די משפט פאר די מלך זאל קומען פארדעם. Okay, על כל פנים, גייען מיר צוריק צו אונזער סוגיא. אמר להם הקדוש ברוך הוא, במה עסקתם? וואס האט עטץ געטוען? ארי, מיט א פרישקייט א נייע מסכתא. יעדן טאג זיבן אזייגער ארי. איז פרעגט די אייבערשטער פאר די גוים, במה עסקתם? מיט וואס האט ער עוסק געווען? אומרים לפניו רבונו של עולם, דו ווייסט אונז האבן מיר געטון? הרבה שווקים תקנינו, אונז האבן מיר געמאכט market places, הרבה מרחצאות עשינו, אונז האבן מיר געמאכט bath houses, הרבה כסף וזהב הרבינו, און מיר געמאכט אזויפיל געלט, וכולם לא עשינו אלא בשביל ישראל כדי שיעסקו בתורה. אלע די זאכן, קוק אויף די ברידזש, קוק אויף די גרויסע, קוק אויף די ווערעזאנא, א מורא'דיגע ברידזש, אונז האבן מיר עפעס אינטערעסע צו מאכן ווערעזאנא ברידזש? פארוואס האבן אונז עס געטון? מיר קענען גיין צו די רבי'ס חתונה, that's it. נאר וועגן דעם. וואס? פיין, אבער די אייבערשטער מיינט נישט לאו דווקא עוסק געווען בתורה per se. Any זאך וואס דו האסט אויפגעטון פאר תורה'ס וועגן. איז זאגן די גוים, אונז זעמיר נאר דא פאר דעם. איז אמר להם הקדוש ברוך הוא שוטים שבעולם כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם, תקנתם שווקים בלא מזונות, מרחצאות לעד מהם עצמכם כסף זהב שלי, שנאמר לי הכסף ולי הזהב נאום השם צבאות. כלום יש בכם מגיד זאת, ס'איז דא איינער וואס ווייסט וואס זאת איז, וואס קען זאת, ואין זאת אלא תורה. שנאמר וזאת התורה של משה. מיד יצא בפחי נפש. פיין. איז דאס איז די conversation וואס די אייבערשטער האט. די גוים זאגן אונז האבן מיר אויפגעטון, אונז האבן מיר געמאכט די וועלט אזא בעסערע וועלט. און פארוואס האבן אונז געמאכט די וועלט א בעסערע וועלט? אז די אידן זאלן קענען לערנען תורה. און ממילא איז דארפסט פארשטיין די cynicism וואס די גמרא זאגט דאס מיט. רוים האט געפייניגט און גערצח'ט אידן, רוים האט נישט געלאזט די אידן, די אלע די איסורים וואס די אידן האבן נישט געמעגט, נישט געמעגט לערנען, נישט געמעגט דאווענען, ס'איז דא כל מיני גמרות אין די שמד וואס רוים האט imposed אויף די אידן, so די גמרא איז געזאגט מיט א tremendous amount of cynicism, so דאס איז א זאך וואס מען כאפט נישט ווען מען לערנט, ס'איז אזוי ווי כאילו די גמרא זאגט אז סטאלין איז געקומען און סטאלין האט געזאגט אז ער האט נאר אויפגעטון וואס ער האט אויפגעטון אז מען זאל לערנען תורה, דאס איז בעצם די tone מיט וואס די גמרא זאגט עס. מען הערט נישט די tone ווייל ס'איז אריבער אזויפיל צייט, און רוים האט שוין נישט קיין דעה אין די נושא אבער מען דארף עס הערן. איז על כל פנים, פיין זיי זענען ארויס, ווער גייט אריין next? פרס, איראן. איז פיין, כומעיני גייט אריין. וואס איז מיט אים? זאג מיר פארוואס גייט ער אריין next? מאי טעמא דא חשיבה בתריה. ווייל ער איז די next ע חשוב מנא דכתיב וארי חייבו אחרי אחרי נאך אנדערע חיה תניינא, צווייטע, דמיא לדוב, ס'זעט אויס ווי א דוב, ווי א בער, ותניא רבי יוסף, אלו פרסים, דאס זענען די פרסים, שאוכלים ושותים כדוב, זיי טרינקן, זיי שיכור'ן און עסן ווי בערן, מסובלים בשר כדוב, זענען גראב ווי בערן, און מגדלים שער כדוב, זענען אנגעוואקסן מיט האר אזוי ווי בערן, ואין להם מנוחה כדוב, און זיי האבן נישט קיין שום מנוחה אזוי ווי בערן, זענען ממש א בער, די גאנצע Persian דאס איז אזוי ווי א בער society. אמר להם הקדוש ברוך הוא במה עסקתם? אומרים לפניו רבונו של עולם, הרבה גשרים גשרנו, מאכט אסאך bridges, הרבה כרכים כבשנו, מ'האט איינגענומען אסאך די שטעט, הרבה מלחמות עשינו, מ'מאכט אסאך מלחמות, וכולם לא עשינו אלא בשביל ישראל כדי שיעסקו בתורה, פאר די גיוס, זיי זארגן זיך מורא'דיג שטארק פאר די גיוס, די Persians. איז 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 די איז זיי זאגן פאר די אייבערשטער וואס אלעס אונז טוען מיינסט מען מיינט עפעס אונז מען מיינט די אידן די בחורים זאלן זיצן אין ישיבה זאל מען פיינט די ציונים די זעלבע וואס דו האסט פיינט און וועגן דעם איז זיי קומען נעמען credit אמר להם הקדוש ברוך הוא כל מה שעשיתם לא עשיתם אלא לצורך עצמכם לצורך עצמכם עשיתם תקנתם גשרים ליטול מהם מכס כרכים לעשות מהם אנארגיה צו נעמען taxes מלחמות אני עשיתי דו האסט עפעס געמאכט מלחמות קוק ווען דו האסט יא געוואלט מאכן מלחמות וואסערע מלחמות האסטו געקענט מאכן? השם ירחם מלחמה, דא איז נישטא קיין מלחמות, דו נישט זיצן אין א bunker און דו באהאלטסט דיך, כלום יש בכם מגיד זאת, איינער קען דאס זאת, שנאמר מי בכם יגיד זאת ואין זאת אלא תורה שנאמר וזאת תורת משה, מיד יצאו מפניו בפחד נפש. מרחי מאחר דחזית מלכות פרס למלכות רומי דלא מהני ולא מידי, אז פרס האט געזען אז רומי האט גארנישט אויפגעטון, איז מאי טעמא עיילי, וואס גייסטו אריין, משוגע ביסטו, דו גייסט עפעס אריין, דו קענסט, דו פארשטייסט דאך אז דו האסט נישט קיין בעסערע argument ווי זיי, און וואס גייסטו אריין, זוכסט דיך צרות? וואס? אה, יא יא, דאס וואס איך האב געזאגט פריער. לכאורה וועגן דעם זענען זיי געגאנגען צוזאמען לכתחילה. די גמרא, אמרי אינהו סתרו בית המקדש ואנן בנינן. אה, דאס איז א מורא'דיגע שיינע זאך. סוף כל סוף, פרס האט איין זאך, זיי קענען נעמען tremendous amount of credit, זיי האבן געבויט בית שני. זיי האבן געגעבן רשות אז די אידן זאלן קענען בויען בית שני. און רוים האט חרוב געמאכט בית שני. און מילא די פרסים האבן געהאלטן אז אז זיי קומט זיך א געוויסע credit אז סוף כל סוף זיי האבן געבויט בית שני. זאגט די גמרא, מאי טעמא, ווי האלט איך? זאגט די גמרא וכן כל העמים ואומר, זאגט די גמרא, מאחר חזו כמות למען ולמידה מאי טעמא אלה? איז זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס די אנדערע גוים גייען אריין, האסט נישט געזען אז די joke ארבעט נישט? בלייבטס אינדערויסן און באהאלט דיך און finish. זאגט די גמרא סברי הנך אישתעבדו בהו ישראל, רוים, פרס, זיי סוף כל סוף זיי האבן משעבד געווען די אידן, זיי האבן גענומען די אידן אין גלות, זיי האבן מושל געווען אויף די אידן, ואנן לא אישתעבדנו בישראל. און זיי האבן נישט משעבד געווען די אידן. so דאס רעדט פון, איך בין נישט זיכער ווער, אינדיע אפשר, אינדיע און טשיינע, זיי אפשר, די אנדערע, Europe קען נישט טענה'ן א לאנד נישט שעבדנו בישראל, אפשר Belgium, ווער ווייסט, אבער חוץ פון Belgium ווייס איך נישט צו ס'איז דא איין פלאץ דארט אין גאנץ Europe וואס האט נישט להדיא געפייניגט און גערודפ'ט און גערצח'ט אידן. סתם Belgium אויך. אבער כאילו דו טראכסט פון אלע גרויסע לענדער איז וואס לאנדאן? ווייסט די אידן האבן נישט געמעגט וואוינען אין ענגלאנד פאר פינף זעקס הונדערט יאר האבן אידן נישט געמעגט וואוינען אין ענגלאנד, ס'איז געווען רציחות, ס'איז געווען א well אין, איז דא א well וואס זיי האבן געטראפן אין ענגלאנד, יא, וואונדערבאר, איך רעד, so זיי האבן געטראפן א well וואס וואס איז דא א bunch א mass grave, 11 מענטשן האבן זיי דארט געטראפן, קינדער, עלטערן, אלע ages, so א mass grave קען זיין פון צוויי זאכן, אדער פון א מגיפה, אדער פון א אדער פון א פון א massacre, יא, איז זיי קיינער, איז געווען א גרויסע שאלה וואס דאס איז, זיי האבן גענומען DNA testing, ס'איז געווען פון די eleven hundreds, און די DNA האט געהאט אשכנזי דזשין, יא די דזשין וואס גיבט אונז נאך 10% cancer, יא, איז די דזשין, אזוי די וואס מאכט די gene unique by the way איז די diseases, סתם מען זאל פארשטיין, וואס מאכט די gene unique איז אז אז אונז האבן גרעסערע probabilities צו באקומען tremendous amount of diseases, אבער ס'איז נאר דא איין people וואס האבן די דזשין, און דאס זענען אשכנזי אידן, איז איז על כל פנים האבן זיי identified א די עלטסטע כאילו עכטע remnant וואס איז דא פאר פאר א פאגראם איז אין ענגלאנד, דאס איז נאר חשוב ענגלאנד, אבער על כל פנים אידן האבן געליטן אין גאנץ Europe, און על כל פנים איז די שאלה פארוואס גייען די גוים אריין? זאג איך, זיי האבן נישט משעבד געווען. פיין. זאגט די גמרא, מאי שנא הני דחשיבי, מאי שנא הני דלא חשיבי. פארוואס די צוויי פון רוים און פרס איז האט מען identified מיט די נעמען און די אנדערע נישט? די גמרא משום דהנך משכי במלכותייהו דאתי משיחא. אז זיי גייען זיין, they'll be around ביז משיח קומט. so again, רוים גייט מיינען מסתם די Catholic Church, אדער western civilization, און פרס איז פרס איז פרס, פרס איז איראן, זענען נאך דא, עד היום הזה, by the way, היינט, מארגן ווייס איך נישט, אבער היינט זענען זיי נאך דא. איז זאגט די גמרא אזוי, אומרים לפניו, רבונו של עולם, כלום נתת לנו ולא קיבלנוהו, האסט עפעס אונז, okay פיין, so די אייבערשטער זאגט אזוי, ענקער bridges האבן ענק נישט געמאכט וועגן דעם, און ממילא איז גיי אוועק, אבער זאגן זיי okay, דו האסט נישט געגעבן די option. איז דא קומט די באקאנטע גמרא וואס יעדער קען, זאגן מיר מי מצא למים רחב וכתיב ויאמר השם את הנה בא וזרח מסעיר למה וכתיב אלהי מתימן יבוא. וואס זוכט די אייבערשטער אין תימן? תימן דארט מיינט נישט תימן, תימן מיינט אדום. וואס זוכט די אייבערשטער אין אדום? וואס זוכט ער אין פארן? מאי בעי בשעיר מאי בעי בפארן? וואס די אייבערשטער זוכט אין די פלעצער ביי ישמעאל ביי עשו? אמר רבי יוחנן מלמד שהחזיר הקדוש ברוך הוא על כל אומה ואומה על כל מין ולשון. די אייבערשטער נעמט די תורה אויף יעדע society ולא קיבלוה זיי האבן עס נישט גענומען עד שבא אצל ישראל וקיבלוה. ביז עס איז גענומען צו די אידן און זיי האבן עס מקבל געווען, כ'האב יעצט געהאט זייער א scary thought, so לאמיר ענדיגן די גמרא, כ'וועל זאגן וואס די thought איז געווען, אלא הכי אמר, אלא הכי אמר, כלום קיבלנוהו ולא קיימנוהו, דאס וואס אונז האבן מקבל געווען האבן אונז נישט, וועגן אונז האבן, כלום קיבלנוהו ולא קיימנוהו, אז וואס? און זיי האבן עס נישט מקבל געווען, און וועגן דעם האבן זיי עס נישט מקיים געווען. זאג מיר ווייל דא תבעתן, איך פארשטיי נישט, אמאי לא קיבלתיהו, פארוואס האסטו נישט אנגענומען? אלא כך אומר מפורנו, רבונו של עולם, כלום כפיסו לנהג כיס לא קיבלני כמו שעשיתו לישראל, דכתיב ויסעצו בתחתית ההר. ואמר רבי דימי בר חמא, יעצט האב איך באמערקט אז די scary thought איז א מפורש'ע רמב"ם. ואמר רבי דימי בר חמא, מלמד שקדוש ברוך הוא הר כגיגית על ישראל ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהא קבורתכם. איז די גוים טענה'ן פאר די פאר די אייבערשטער, די אידן האבן אויך נישט געוואלט די תורה, האסט זיי געצווינגען. איז בסדר, אויב דו האסט זיי געצווינגען, איז איז פארוואס האסטו אונז נישט געצווינגען? און אויב אזוי קענסט נישט קומען מיט טענות. מיד אמר הקדוש ברוך הוא, הראשונות ישמיעני, שנאמר הראשונות ישמיעני, שומעים את שקיבלתם, היכן קיימתם? no problem, you know what, כ'וועל גיין מיט דיך. אבער למעשה, די שבט בני נח, וואס דאס האסטו יא מקבל געווען, דאס האסטו יא מקיים געווען? האסט אויך נישט מקיים געווען, וואס מאכסטו משוגע די אנדערע 613? הימנו מנא לן דלא קיימים, דתני רבי יוסף, עמד וימודד ארץ רעה ויתר גוים. מאי רעה? וואס האט די אייבערשטער געזען ווען ער געוואלט אוועק ווארפן, ער געוואלט מוותר זיין, ער געוואלט מפקיר זיין די גוים, וואס האט די אייבערשטער געזען וואס האט דאס גורם געווען? ראה שמצוה שקיבלו עליהם בני נח ולא קיימו. כיוון שלא קיימו עמד והתירם. די אייבערשטער האט עס מתיר געווען, דו ביסט עניוועי נישט מקיים, איז זאל כאטש זיין מותר, זאלסט נישט עובר זיין. זאג מיר אזוי ארבעט עס? איתירי איזגע, וואס עפעס א חוטא נשכר, אז איך איז א גרינגע וועג, איך וויל נאר פייפן און נאכדעם וועסטו מיך עס מתיר זיין, איז א געוואלדיגע זאך, יא אם כן מציני חוטא נשכר, אמר מר בריה דרבינא לא אמר ניין, שאף אם מקיימין אותו אין מקבלין עליהם שכר, אז די היתר איז על כל פנים מ'זאל נישט מקבל זיין שכר, זאגט מיר ולא ותניא אורי מאי רומי, מנשה ולא עבד כוכבים עוסק בתורה שככהן גדול, אז א גוי וואס לערנט תורה איז אזוי ווי די כהן גדול, תלמוד לומר אשר יעשה אותו אדם וחי בהם, שטייט אדם, שטייט נישט כהנים ולוויים וישראלים לא נאמר אלא אדם, למדת שאפילו עבד כוכבים ועוסק בתורה הרי ככהן גדול. איז אויב אזוי זעסטו אז גוים באקומען יא שכר, אלא לומד לך שאין מקבל להם שכר מצוות מצוה ועוסק מי שאינו מצוה כמי אז שאינו דומה אז מצוה ועוסק צו אינו מצוה ועוסק, דאמר חנינא גדול מצוה ועוסק יש שאינו מצוה ועוסק, און פיין. okay, לאמיר דא זיך אפשטעלן. מען האלט דא אינמיטן די conversation ווען די אייבערשטער האט מיט די גוים לעתיד לבוא, און we have to read in צו אלע די זאכן, די thought וואס איך האב געהאט איז, פארוואס די אייבערשטער ערשט געגאנגען צו די גוים? איז ביז יעצט האב איך געהאלטן אז ס'איז נישט עכט, meaning, די אייבערשטער די אייבערשטער איז נאר עכט געגאנגען צו די גוים ווייל ער האט געוואוסט ער גייט זיי גייען עס נישט אננעמען, און ער האט געוואלט קענען האבן די option, ער האט געוואלט קענען האבן די דאס ווען זיי זאגן שפעטער איך האב עס דיך יא גע offer ט. אבער דאס איז א שטחיות'דיגע זאך, פארוואס? מאכט אייזן. ס'איז נישט גערעכט. איך מיין אז לעולם די תורה זעט אויס זייער שווער מקבל צו זיין. די אייבערשטער האט באמת אן אינטערעסע אז די גאנצע וועלט זאל מכיר זיין אין די אייבערשטער. און די אייבערשטער איז אומגעגאנגען יעדע יעדע אלע פעלקער און ער האט פארקויפט זיין עקזיסטענץ, יא, זיין עקזיסטענץ, זיין being, די morality, די ethics, די דרך השם לעשות צדקה ומשפט פון אברהם אבינו, איז די אייבערשטער איז ארומגעגאנגען און עס פארקויפט פאר די גוים. די פראבלעם איז קיינער זוכט נישט 613 מצוות, קיינער זוכט נישט די גאנצע world view, און קיינער האט עס נישט אנגענומען. אבער די תכלית איז באמת אז די גוים זאלן יא מכיר זיין אין די אייבערשטער. ס'איז נישט, ס'איז נישט א cynical move, ס'איז א genuine move אז די אייבערשטער האט גע offer ט די תורה. יעצט וואס איז געשען historically איז אז נאכדעם וואס די אידן האבן עס אנגענומען, די אידן האבן גע suffer ט, די אידן האבן געלעבט מיט דעם, דעמאלטס האט יעדער איינער עס געוואלט. עד היום הזה. דאס איז וואס איז געשען. וואס איז געשען איז אז נאכדעם וואס וואס די גוים האבן געזען אז די אידן האלטן די תורה, איז האבן זיי עס מקנא געווען. דאס איז נישט קיין מעשה מ'האט דאך פארציילט אין חדר. עס איז דא בפועל היינט דריי פיר ביליאן גוים אין די וועלט וואס וואס פארציילן אונזערע מעשות. יא? so, פשט איז אז עס איז זייער אינטערעסאנט, וואס איז געשען איז, אז ערשט האבן אונז עס געדארפט מקבל זיין, און דורכדעם וואס אונז האבן עס מקבל געווען, אונז האבן מקיים געווען די תורה, און די גוים האבן געזאגט אז ס'איז דא חוקים ומשפטים צדיקים, מי קרובים אליו ככל קרינו אליו, זיי האבן אנגענומען די גאנצע idea, נישט נאר די תורה, נישט נאר די מעשות פון אברהם יצחק ויעקב און די אידן אין די מדבר און מתן תורה, זיי האבן אנגענומען די נשמה פון די מעשה, די idea אז ס'איז דא א accessible גאט וואס רעדט מיט יעדע מענטש פריוואט, דאס איז אברהם אבינו'ס idea, ס'איז אברהם אבינו'ס revolution, און די וועלט האט עס אנגענומען, אבער כדי די וועלט זאל עס אננעמען האט עס האבן אונז עס ערשט געדארפט נעמען, so וואס איז געשען איז אזוי, די אייבערשטער רעכט האט אונז נישט געגעבן די option פון עס נישט נעמען, ווייל אונז זעמיר די קינדער פון אברהם יצחק ויעקב, און ממילא אונז האבן געדארפט האלטן די תורה, אבער דורך דעם וואס אונז היטן די תורה בעצם האבן אונז געטוישט די וועלט, און ס'איז געקומען צו א פלאץ ווי ישמעאל מיט עשיו מיט די אלע זענען טאקע צוגעקומען צו די תורה. אן אינטערעסאנטע thought, ניין? ס'איז א זאך וואס מ'דארף טראכטן וועגן. א מורא'דיגע נקודה. די וועלט היינט דינט נישט קיין עבודה זרה, און ווען די אייבערשטער האט פרובירט צו רעדן מיט זיי, האבן זיי אים אוועקגעשיקט. דורך דעם אבער וואס אונז האבן מקיים געווען אונזער תורה און מצוות, און אונז האבן אנגענומען די תורה, אונז האבן גע suffer ט פאר די תורה, און יענע גוים האבן אונז געפייניגט, דורך דעם איז דאס א מורא'דיגע אינטערעסאנטע נקודה. פיין. לחיים.